bosib cysgu sŵn curo mawr y tu allan i'r bwthyn bach. Be oedd e tybed? Well mynd i weld. Wili chwilen yn dyrnu hen dyn ac yn grac dros ben. Be sy'n bod, Wili, ac o ble nath y tin hyll ma? Sbwriel, mae pobl yn taflu sbwriel am mob man. Fel y gwelodd Guto Goch a Malwen yn fuan iawn. Roedd rhywun wedi taflu potel fawr y tu allan i'r bwthyn. Mae hon yn rhy fawr i symud. Yn sicr fedre ei ffrind yr haul wneud dim i helpu. A waith i Malwen heb na gwthio. A doedd cynllun Guto ddim yn mynd i weithio chwaith. Wel, be wnawn ni? Dydw i ddim eisiau'r botel yma tu allan i'r bwthyn am byth. Penderfynodd geisio torri'r botel hyll. Dim gobeth. Petai nhw'n medru torri'r botel, byddai'n digon hawdd cario'r darnau i ffwrdd. Mae'r botel yn rhy gri ni. Mi ai ofyn i Wili chwilen helpu. Roedd Wili fel arfer yn gwarchod wyau wraig. Ond fe wnaeth hi orau i helpu. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n rhaid i mi fynd yn ôl at yr wyau. Trodd yr haf yn hydref a'r hydref yn eaf, a'r botel yn dal yno. Un noson, y glywodd y ddoi sŵn gwynt o'r cynta'r gaea. Ac yn ei sgil, eira a rhew. Hyn yn rhoi syniad i Guto. Llenwi'r botel da dŵr, fe fyddai hwnnw'n rhewi ac yn hollti'r botel. Dim i'w wneud, ond aros. Be oedd y ffrwydron y tybed? Roedd hi'n rhy oer i fynd allan i weld tan y bore. Ond pan nath Guto Goch a Malwen allan, y botel wedi malu'n deilchion. A digon hawdd cael gwared ohoni yn ofalus fesul darn.
a'r haul yn falch o weld cynllun ei ffrindiau'n gweithio.